Itultuloy tayo kausat nga ited iti panagyaman kini Apo Diyos ang sipod ta. Inted namanen iti may isang baro nga gundaway, baro nga leksyon, baro nga panagkakadwa tayo tapno, adalin tayo kausat iti sao ni Apo Diyos. Aday ti baro manen nga usarin tayo nga quarterly, iti second quarter ti 2024. Iti paulo na kabsat the Greek controversy, iti dakkel at alagdinosor, iti author da ito ni Elder Mark Finley. Ket makita tayo kabsat nga iti panagiinadal tayo. Iturong ni Apo Diyos nga ipalagip kada tayo. Gadda tayo ti may nga dakkel nga pagbabakalan, may nga gubat. Ket agyaman tayo, sipot dito yung eleksyon tayo, ket isagana na tayo, idalan na tayo, nga isubli tayo, ken ited tayo, dayjay pudpudno, nga panagtalag kini Apo Diyos. So nga, dayjay greetings tayo, happy midweek, isuto sa rin tayo, kakabsat. Ket ni Apo Diyos, iti matay tayo, ket sakbay nga patuloy tayo, dawatek nga agkararan tayo sa managabalin ken managayat ng Diyos amaming nga dapat sa dilang. Malagip ni Ama dahil kinaimbag mo na kami pinaglakas. Tinabayagan ka panawen nagkakadwa kami o Diyos gapot na pinanggat mo nga iti saom ket isu iti sentro dahil nga panagkakadwami tapno adalin ni o Diyos di pinapatay nga saom nga naisagana nga agpay kada kami kas lesson iti Sabbath school. Agyaman kami o Diyos ti panangidaldalan mo kada kami babay ti Santong Espiritu iti naglabas ng quarter. Ket patyan mi nga kada ito'y baro nga leksyon nga isasarek ni manen itang tao. Iparabor kentayat mo isukumati makita. Makita mi kumang nga digitya nga pinanggap mo nga ipakamu kada kami. Ket isu iti agbunga tapno nasisiyaat dahil panagtalag ni Enka. Bendisyon ang eleksyon mi nga adalin mi. Itinagan na po mesos dinawat mi ito. Amen. Lesson number 1. Di title na kakabsat, ti gubat, itilikudan, dagiti amin aguggubat. The war behind all wars. Ket iti paset a mayulo ket masarakan ijay Apokalipsis 12:7 ken 8. Nay surat ket basaen tayo kabsat. Ket adda gubat idi sa dilangit. Ni Miguel ken dagiti anghel na. Nakigubat da iti dragon. Ket daydi dragon ken dagiti anghel na nakikabil da. Ngem di da nangabak. Ket di met nasarakan daydi disuda sa di langit. Inpakita ni Apo Diyos kakabsat. Babaen iti sirmata ni John idi adda iti island of Patmos. No kasano iti panangrugi daytoy panagsagsagaba tayo itata. Adday gubat. Agsipud ta adday iti gubat kabsat. Adday iti duwa nga puwersa. Kunana ni Apo Diyos ni Miguel ken digiti anghel na. Ken ni dragon nga isu ni Satanas ken digiti anghel na. Ni Miguel ket isu ni Apo Jesus. Ti dragon ket isu ni Satanas, ni Lucifer. Ket idi kakabsat nga nagginugat ta. Naabak ni Lucifer. Nangabak ni Apo Jesus. Ket gaputa naabak ni Lucifer. Isu ng kakabsat ket na papanaw manipod iti langit. Isungat kunana ket di
nasarakanan iti lugar na iti langit. So nga dito nga leksyon tayo kakabsat. Iti second quarter, the great controversy. Ket dakkel kakabsat. It's a very big sin. It's a very big title. Actually, data nga title, The Great Controversy, is one of the famous books of Ellen G. White. Daytoy nga libro, The Great Controversy, ket isu kakabsat iti inus-usar ni Apo Dios. Nga nangayab kadagiti anak na nga dapay laeng iti sabali nga pagpaspasturan. Daytoy ti adalin tayo itatang quarter. Ket we are encouraged to have a deeper study kadaytoy kakabsat nga theme nga naisagana iti bulan iti Abril, Mayo, ken Hunyo. Tapay tapno maited kada tayo daydi pudno nga pannakaammo. Iti mapaspasamak ken dagiti napasamaken ken anyan tupay iti mapasamak. So it is a very big panoramic view in prophecy. Anya iti napasamak. Anya iti mapaspasamak. Ket anyan tu iti mapasamak. Ket amwen tayo kakabsat. Nga kadigitoy nga mapaspasamak itata. Adda iti kayat ni Apo Dios nga ipakaammo kada tayo. It is our aim kadaytoy nga quarter. Nga iti panagiinadal tayo kakabsat agkakadwa tayo. Every lesson from now, lesson number 1 itata, ingana lesson number 13, will lead us to have a deeper and a closer and a more meaningful relationship with God. Dito leksyon tayo kapsat ket diningay ko iti talo a parts. Umuna, the background of the great controversy. Mikadua, the solution God made to secure victory in the great controversy. Ket mikatlo, the advantage we have and the victory is ours. Apan tayo muna nga paset kapsat. Anya iti napasamak iti langit nga nangrugyanan kakabsat. Daytoy adakkel a panagbinlungsor. Ni Apo Dios inpasurat na kini Ezekiel. Iti Ezekiel chapter 28 verses 12 to 14. Naisurat ket basaen tayo. Kastoy ti kuna ni Apo Jehova. Sika asilwam iti pakadagupan napno ti sirib ket awan pagkurangan na iti imnas. Adda ka idi ijay iden aminuyungan iti Dios. Tunggal may sa anapateg abato isu ti abbong mo. Sardio, topasyo, ken diamante, ti berilyo, ti onyx, ken ti haspe, ken iti sipiro, ken ti esmeralda, ken ti karbukulo, ken ti balitok. Ti pannakaaramid dagiti pagderipam, ken dagiti pito kadagiti kenka, ket iti aldaw, iti pannakaparsuam, isuda na isagana da. Sika tinapulutan a kerubim nga mga bong ket sika insaad ka tapno adda ka idi iti rabaw ti kangatuan iti bantay ti Dios. Sika nagnaka iti tinga dagiti bato nga apoy. Nga po Dios ipakaammo na kakabsat. Nga dadtoy
iti maysa a pinarsuana. He is a created being. Tapay, a cherubim. Maysa nga nangato nga saad dagiti anghel, a cherubim, a covering cherub. Ket anyalakit din kakabsat, iti imnas. Anyalakit din iti kinagwapo na. Ta iti inbaganan ni Apo Diyos, dinungon na. He is covered with precious jewels. Honestly, iti amok la dito'y kakabsat, tinakitak la dito'y balitok ken diamante. Dagiti adda dito'y kaslala ko sardio, topasyo, berilo, onyx, jaspe, sapphire. These are very precious stones. Ket no makita yo kakabsat, i-compare it again. Dagitoy matlaeng, dagitiyay nga pundasyon, iti baro a Jerusalem. Ket inted ni Apo Diyos, nga iti panakaiparsuana, kunana, awan iti pagkurukurangan na. Is perfect. Kas kadigiti amin a pinarsuan ni Apo Diyos. When that Creator comes from the hand of the Creator, kas iti Genesis kakabsat, iti declaration day jay anang parswa, the Creator. It is very good. Numanya napasama. Anya iti napasama. Kuna nakabsat ni Isaiah, iti versikulo 12 hingga 14, iti kapitulo 14, na isurat ket basaen tayo. Anyan iti panakatnag mo, manipod langit o baggak, nga anak iti bigat. Anyan iti panakatiltay mo, ana ipadaga, sika ap pinagkumbabaan dagiti nasyon. Ket kinunam itapuson, ang pangato akto sa dilangit. Ibayog kunto iti trono iti ngato dagiti bitbituen iti Diyos. Ket agtugawak to iti bantay iti gimong kadagiti kadaywan apaspaset iti amyanan. Agpangato akto iti rabaw iti kangatuan ti ulet. Ket ipadpad kunto iti bagi iti kangatuan. The mystery of sin is started with pride. Ulitin kakabsat. The mystery of sin is started with pride. Sin has 3 letters, S-I-N. Pride has 5 letters. The similarity of sin and pride, ditinga daytoy adwa nga balikas, is the pronoun I. Patasin tayo kakabsat nga bilangan. We will now use the English language. Numamin ano nga inusar ni Lucifer. Dahil personal pronoun nga I. Basahin tayo kapsat. For you have said in your heart, I will ascend into heaven. May san? Ikadwa, I will exalt my throne above the stars of God. Mikatlo, I will sit on the mount of the congregation on the farthest side of the north. Mikapat, I will ascend above the heights of the cloud. Ken mikalima, I will be like the Most High. Nagrugilaeng kagamsat iti basit. Kuna na agpangato akto
sa dilangit. Sana inbaga, ket ibayog kunto iti trono, iti ngato dagiti bitbituen iti Diyos. The question is, in heaven, adalang iti trono nga agpaay iti Diyos. Anya iti trono nga ro, dahi anaparswa, which is an angel, a cherubim, nga iso ni Lucifer. Dahi sa nga trono kabsat, is, dahi bagato nga position. Anya position na. Itinbaganan ni Ezekiel, he is the covering cherub. He is the leader kadagiti amin nga ang anghel. Dayjay posisyon na. Iso nga ipanganan, ipangatok to, daytoy a posisyon ko. Pangikabilan na, dayjay posisyon na. Kuna na, ipadpadak tun iti bagi. Iti Diyos. Here is a created being. Iti ibaganan, ipadpadak to, iti bagi, iti Diyos. Saan kakabsat nga agpada iti level dayjay ng parswa, kundi niya na parswa. The Creator is always above the created being. Di tao, ababa nga amang ngem iti Diyos anang parsokin ko na. Iti anghel nga pinarswa iti Diyos, na ababa nga amang ngem iti Diyos anang parsokin ko na. But here, because pride has entered into the heart of Lucifer. And pride has transformed, binalbaliwan na, dayjay kapanunutan ni Lucifer. Iti ultimatum, iti baga na ipadpadak tun iti bagi. I will be like the Most High. Kabsat ko, gapu takasjay iti napasama. Inadpadas kakabsat ni Apo Diyos nga balbaliwan dayjay kapanunutan ni Lucifer. Ngem na bukal na. When pride takes place, saanin ang mabalbaliwan? Kanya na pasama. Ijay Apokalipsis 12, versikulo 7, ingana 9, na isurat ket basahan tayo. Ket adagubat sa dilangit, ni Miguel, kundi kitang anghel na, nakigubat da idi dragon. Ket da idi dragon, kundi anghel na, nakikabil da. Ngem dida nangabak, ket di damet nasarakan da idi disuda sa dilangit. Ket naigarangugong da idi dakkel a dragon. Da idi uleg a kadaanan, isungat ti Diablo, ken Satanas. Isu ang mga lilaw iti amin alubong na itapwak dito'y daga. Ket dagiti anghel na itapwak da na ikanunong. Yan ko na. Na itapwak. Dagi langit. Na itapwak. Napananda. Dito'y daga. Ti saludsod. Dito'y daga iti napananda. Anya napasama. Was there other planets with other created beings
nga napanan kakabsat ni Lucifer. Sigun kadigiti Bible scholars, yes, ada napanan. But they, ni Lucifer kadigit anghel na, were not successful. Dito'y daga. Idi imay, isu iti nagbalagyan na. Anya na pasama. Pantay ko kabsat iti libro ti Genesis. Idi pinaruswa ni Apo Diyos ti lubong. God prepared a perfect word. Sakbay a pinaruswa na iti tao. Idin a naparuswanan ni Adan ken ti babae. Binilin ni Apo Diyos. Amin abungbunga dagiti kayo diti minuyungan. Isu ti pagtaraon na. You are free to eat from any of the trees dagiti bunga da. Ngem adda iti maysa akayo itating nga iti minuyungan. Nga saan nyo akanen iti bunga. Tanukan ninyo, matay ka ito, adi bumuron. Amo tayo kakabsat, iti napasanga. Eve was alone. She was walking in the beautiful garden. Hilaat adanangag na. So nga dito ko na dito'y Apokalipsis, dayjay kadaanan nga ulad ije harden adda iti maysa nga ulad nagyan ije puun iti kayo nga isu iti imbaga ni Apo Diyos nga saan da akanen ti bunga na. They had a dialogue. Amuyo kakabsat, let us be very careful. Quoting the Bible, you must quote it verbatim. No anya iti naisurat, isu iti basaran. Ni Satanas entered into the dialogue. Punto ka di ko na natin. When so timbaga ni Apo Diyos. Yung kuna nahaan. Dati aldaw nga mangang kayo, agbaling kayo akas Diyos. In other words, amuta yung istorya. Nangan ni Eva. Nangalamay iti bunga, dahil nga kayo. Impan namay, nanganmay ni Adan. That was the first sin. Arig na kabsat, iji dakkel apa nagpinlosor. Nga naggapu iji langit. Nangabaken ni Satanas taapay. Dayjay tao a pinarswa ni Apo Diyos. The steward. Nga ingkabil ni Apo Diyos. Nga mangaywan, mangiturong iti pinarswa na nga lubong. Ket itatan, napanen, ijay, side, iti kabuso. Here is the great controversy. Here is God. Here is Satan. Iti tinga, isuday di tao. Here is the great controversy. Itata, ni Apo Diyos, di kabusor. Iti tinga, iti tao, siya, kensika. The result kakabsat is whom will we believe? Idi ni Eva awang pay basol na. Awan dedyo ko na tayo nga propensity, inclination na basol. He was perfect. Ngem ni Eva pinati na ti kabuso. Anya lakit din kakabsat.
Ang mutay dyan, resulta na, apaman nga nanganmet ni Adan, they found something strange. The holiness, the kinasanto nga nagbalin kakabsat, nga abong, there was their clothing, was taken away. Nakita na, nga itipagida, lamo-lamo. Naglimang da. Ngayon ni Apo Diyos, apan nga binirok dagitoy nga anak na. This is my God. This is your God. Dati kunana ni Apo Jesus, no anya ti naramid ti Diyos iden. Isu ti misyon ni Apo Jesus. Kunana ni Apo Jesus, I came to seek and to save that which is lost. Biniro ni Apo Diyos ni Adan at ni Eva. Anya day the solution? We're coming to the second part. What was the solution that God made to secure victory in the great controversy? Arig na seemingly ti tao gaputaadan i-decide dayjay nga kabusor iti Diyos. He will be totally be lost. He will be a total loser. He is condemned to die. Ngayon ko na nakabsat ni Ellen White, the moment there was sin, there is a need of a Savior. Isungati ko na ni Apo Diyos, the first promise in the Bible. Nasarakan kakabsat in Genesis chapter 3, verse 15. Naisurat, kat basahin tayo. Kat siya pagginurain kay tu iti babae. Kenti kapututam, kenti kapututan na. Daytoy sugatem nanto taulong. Ket sika sugatem to iti mukod na. Wounds are inflicted in war. Ulit kapsa. Wounds are inflicted in war. Awan iti gubat nga hanggang awan ti masaktan, no? Adu iti masaktan, adu iti matay. Two sides. Kunana ni Apo Diyos, sika, kakatungtong na di ulan, kakatungtong na di dragon, kakatungtong na ni Satanas. Aginura kayo ito. Deji kapututan, kanti kapututan na deji babae. Sika, sugatem to deji amukod na. Ket data kapututan data nga babae. Sugaten danto taulong. Now which is a deadlier wound? Deji sugat iji mukod. Wino di sugat iji ulo. At di di pa nagkungkuna tayo nga. Adayo pa'y. Kuna tayo nga na nasugat ka iji mukod. We have just gone through kakabsat. Hindi na panalawas. Dede ko na tayo nga Semana Santa. Inpalagit ni Apo Diyos kadatay. Tinapasamak a fulfillment daytoy a prophecy. Apay nga na fulfill kakabsat. Tatimbaga na kakabsat ni Pablo ije Galatia 3 verse 16. Naisurat, basahin tayo. Na itid nga rod ka deti karkarin niya ken Abraham, ken ti kapututan na saan na akinuna. Kadagiti kapututo akas agsao kadagiti ado. No di may sa akunana ti kapututam nga isu ni Kristo.
What was the center of the Holy Week nga sinilibraran tayo din na panalawas? It is the Passion of Christ. Ni Kristo. Nasugat kakabsat. Nasugat. No makita tayo lakuma, di sugat ni Kristo. If we could only vividly see in our minds the wounds of Jesus, those wounds were for me. Manipod ko makakabsat, ijay panakasentensya na. Idi nga inted da daye cross na bagkat na. Idi nga inkabil da daye corona iti ulo na a crown of thorns. Idi nga sapsaplitin da, idi nga pagsawsawan da, idi nga tuktukraan da. Nang nangruna idin nga inpabagkat da daye cross na from that street nga yay bantay tata Via de la Rosa, the streets of suffering. Ingana nga nakatanong iji Golgotha, Calvary. Ingana kakapsat nga inlansada ni Satanas arig na agkat-katawa. Nangaba ka kunan. But the last nail, so to speak, imaudi nga lang sa kakabsat, idjay lungon ti kabusor ni Apo Diyos nga isur ni Satanas. That is an idiomatic expression. The last nail to the coffin. Nakukuha ti kabusor nga ni Satanas. Isu dayjay panangited ni Jesus itibiyag na nga agpaay kanya, agpaay kanya. When Jesus declared in the cross, it is finished. Anya nalpas. Victory is assured. Victory is assured. Sino man kakapsat nga umawat kadayjay apan nagbalegi ni Apo Jesus, ang balegi mo. Binambantayan ni ikabusor nga ni Satanas, doon niya makasama. And then, on the third day, kunana ni Lucas, tinasapa launay iti umunang aldaw itilawas. Again, going back, kadayjay nga dayjay experience tayo, hindi na panalawas. Semana Santa. Ni Jesus natay, dinawat ni Jose nga taga Arimatea dayjay bangkay na. Idi dinalusan na. Inkabil na ijay dayjay panchun na kapsat. He put it in his grave, a tomb, nga sanpay nga naususar. Ket dagijay nga babae, nga simurot ket nakita na, dayjay inaramid ni Jose, nagawid da. Insagana dagiti banglo, ket naginanada, akas sa budayen itibilin. Aldaw apa naginanada. Ket ti umuna nga aldaw itilawas. Nasa palaunay. Dagitoy nga babae nagsubli da kakabsat ijetanan. What happened? Nakalukat da ijetanan. Dayjay bato nga isu ti inaramid da nga rikep dayjay ruangan. Na iligsay. At day iti lalaki nga nagkawas iti puraw. Ket kunana kadigiti babae. Apay abiruken nyo ti sibibiyang. Iti ayang dagiti natay. This event
affirms our faith. Iti pamating kapsat, iti pamatik is strengthened by this event. Apay? Natay ni Apo Jesus, may kanungal daw. May kanungal daw, Biyernes. Ni Apo Jesus na ginanay titanem, iti may kapitungal daw. Akas, digiti pasurot na. Ni Apo Jesus, nagungar iti umunang aldaw. Anya nga iti umunang aldaw? As the Christendom celebrated, nagungar ni Apo Jesus ti Domingo. Nagsagana di iti babay ti Biyernes. What is the day in between Friday and Sunday? It is Saturday. An affirmation. Nga iti pamatin, iti pamatin. Ket isukap sa iti ayan, iti puno. Nangabak. Nangabak. Addan iti naabak. Addan iti nangabak. The last part of our lesson is, what is our advantage in this victory? Kuna nakakapsat ni Apo Jesus sa bay anatay. Kararag na iti ama. John chapter 17 is the longest written prayer in the Bible. And it is a prayer of Jesus. Iti verses 24 to 26. Basahin tayo. Ama, tiinted mo kanya. Ayan ko kadino. Iti ayan. At dadamit kuma ama ikuyog kanya. Tapno makita da. Idayag ko nga ited mo kanya. Ta inayat na kon idi pailaeng nabangon tilubong. O ama analintag. Tilubong saan na ka naamuan. Ngem siya naamuan ka. Ket dagitoy naamuan da. Asika inbaon na. Verse 26. Ket ipakaamok kadakwada, tinagan mo. Ket ipakaamok to, tapno ti ayat, ti panagayat mo kanya. Adda kuma kadakwada, ket siya kadakwada. Ano advantage tayo? We are all created beings. Kas kini Lucifer. Kas kini Adan, kini Eva. Tiinted ni Apo Diyos kadigiti amin a pinarsuana. It is the freedom to choose. The power to make decision. Ket itinbaganan ni Apo Jesus, ama, adda kuma kadakwada, ket siya kadakwada. Kunanam, you have loved me, maybe in them, and I in them. Nusika, adda ken Kristo. Ket ni Kristo adda ken ta. Dayjay anangabak, the victor, nganis Apo Jesus, itidnaken ka, dayjay apanangabak. I will have to reemphasize that. If you choose, tainted ni Apo Diyos, dayjay freedom of choice. If you choose to have Jesus, the victor, the victory of Jesus is yours. Awan to kakabsat iti panangabak. Deji kabusor no makita na nga ni Apo Jesus isutikan mo. The war
is going on. But the result is already done. Ano yung result? Addan tinangabak, addan tinaabak. Manipod pa'y laeng ije langit, naabakin ni Satanas. Idi imay ditilubong, naabak latan ni Satanas. Injak amu kausat, jak amu. No adda kada kayo, who will side DJ anaabak. Jak amu. Ngem iti patsyet, amin tayo, sikatan ti siya kausat. We would like to be on the side kaday jay nga nangabak. Anya iti inadal tayo. Iti inadal tayo, ti gubat, ti likudan, dagiti amin, gubat. Dagrong iti langit. It's a mystery. Naday nga kangatuan nga pinarsuan ni Apolos. Isu ti nagrugyanan iti baso. When Lucifer allowed pride to rule his heart, sin entered into his life. Dagubat iti langit. Ni Apo Jesus kini Lucifer. Ti anghel ni Apo Jesus kini anghel ni Lucifer. Nangabak ni Apo Jesus. Naabak ni Lucifer. Naigarangugong dito daga. Tultulon. Dahil daan nga ulad, sinulisog na ni Eva kanyada. Seemingly na nga ba? Ngam ni Apo Diyos sana nga pinalubusan in karina. Adanto tidakila pa ng binuso. And the result is dahil seed. Dahil seed ni babae. Nga isunang kakabsat daytoy nga Jesus ni Imay. Dahil kapututan na. Isok na nga ba? I know where you will stand. Ulitin, I know where you are now standing. You would like to side. Kadayjay na nga ba? Dayjay teramidin tayo kakabsat. At datay kuma, kini Apo Diyos. At datay kuma, kini Apo Jesus. In closing, kunanan ni Ellen White, The Great Controversy, page 503. The cross of Calvary, while it declares the law immutable, proclaimed to the universe that the wages of sin is death. In the Savior expiring cry, it is finished. The death knell of Satan was rung. The great controversy which has been long so in progress has been decided, and the final eradication of evil had been certain. The Son of God passed through the portals of the tomb, that through death he might destroy him that had the power of death, that is the devil. Babaen kadayjay ipapatay na. Ni Kristo inabak na. Ti kapuso. Agdayawak kini Apo Diyos. Kaduaan dakap sa dayawin kini Apo Diyos. Let us remain in the side of Christ. Kaday ti dakkel panagbinuso. Tanangabaken ni Apo Jesus. Agkararag tayo sa naindaklan nga Diyos. Amaming kadakat sa bilangit. Agyaman kami. Tain pa kaamong impatalgad mo manin kada kami. Dayjay nga ayat mo kada kami. Nanumang pa'y nagpasol iti tao Diyos, saan na kami kapinaypayan.
Inted mo ti anak mo nga imay ket inabak na wen gao iti papatay na. Inabak na iti kapuso. Agyaman kami, Ama, ket iti desisyon ni o Diyos, kayat ni nga agyan iti lugar iti anak mo. Father would like to stay in the sight of your Son. Tapno dahi nga panagbaligi na maitermet kada kami. Tulungan na kami, Ama. Tulungan dagiti iglesia. Tulungan dagiti facilitators. Tulungan na kami, Ama. Itinagan na po na Jesus linawat mo dito. Amen. Amen. Daytoy pelaeng kakabsat, ti umuna nga lesson, kadaytoy nga quarterly tayo the Greek Conference. And I would like to reassure you, ni Apo Diyos, kayat na nga ipatalged kadatoy. There is victory. Agyam kami kakabsat. We are very happy you are with us. Agyaman kami, dahil panang-share nyo, kadagiti gabayin nyo kay Toy na nag-share. And again, as we offer, kadagiti Sabbath School facilitators, kadagiti elders, kadagiti district pastors, kung sino man kakabsat, so many are now requesting simple outlines nga isu iti usarin tayo, intuno agi suro tayo, intuno may asal. Ni Apo Diyos iti nakita, ay ayatin na kayo na Apo Diyos, ay ayatin na kayo. Imbag nga rabi tayo maanin.